Ci fut una 'orta unu turcu. Fut un'òmini giai 'eciu e teniat sceti unu fillu. A custu fillu issu ddi 'oliat prus beni che a sa luxi de is ogus suus. Si scit ca po is turcus sa penitèntzia prus manna chi Deus apat postu in su mundu est su traballu. Po custu, candu su fillu iat fatu catodixi annus, iat pentzau de nci ddu ponni in iscola, po imparai sa mellus arti chi s'agatat in su mundu, s'arti de su mandroni. In su matessi bixinau de custu turcu biviat unu maistu mannu, connotu e rispetau de totus, poita in vida sua iat fatu sceti cussu chi non podiat fai de mancu. Su turcu fut andau a domu de custu maistu e dd'iat agatau in su giardinu, sterrinau in s'umbra de una mata de figu, cun d'unu coscinu asuta de sa conca, unu asuta 'e sa schina e unu asuta 'e su paneri. Su 'eciu iat nau a intru de sei, A innantis de ddu chistionai, 'ollu biri unu pagu su chi fait. E si fiat atacau a palas de una cresura po ddu castiai a iscusi. Su maistu mannu si nd'abarràt frimmu cumenti de unu mortu, a ogus serraus, e sceti candu intendiat ciac! Una figu cota chi nd'arruiat inguni acanta, stendiat su ratzu a bellu a bellu, dd'aciapàt, si dd'acostiat a buca e nce dda ingurtiat. Agoa frimu un'antra 'orta cumenti una cotzina, abetendi a nd'arrui un'antra. Custu est pròpriu su maistu chi nci 'olit po fillu miu, iat nau a intru de sei su 'eciu, e cumenti ndi fut bessiu de su logu acantu fut cuau, dd'iat saludau e dd'iat pregontau chi teniat prexeri de imparai a su fillu s'arti de su mandroni. Bon'omini, dd'iat nau su maistu cun d'una boxixedda fini fini, no ti nd'abarrist inguni chistionendi prus de su tanti, ca deu dd'arrosciu de t'ascutai. Chi ddu 'olit pesai beni a fillu tuu e ndi 'olit fai unu turcu diaberus, betindeddu a innoi e bastat diaici. Su 'eciu fut torrau a domu sua. Iat pigau su fillu a sa manu, nce dd'iat stichiu unu coscinu de pinnixeddas asuta 'e su ratzu e nce dd'iat portau a cussu giardinu. Mira, dd'iat nau, totu is cosas chi bisi fendi a su maistu mannu, tui ddas a depi fai torra, in sa matessi manera. Su piciocu, ca in cuss'arti fut giai incarrerau, si fut sterrinau fintzas e issu asuta 'e sa mata 'e sa figu e iat biu ca su maistu, ogni 'orta chi nd'arruiat una figu, stendiat unu ratzu po nde dda 'oddiri e po si dda papai. Ma poita est chi depu fai su traballu de stendiai su ratzu? iat nau, a intru de sei su studianti. E fut abarrau ingunis, sterrinau, a buca aberta. Una figu nce ddi fut arruta a buca e issu a pagu a pagu nce dd'iat ingurtia e a pustis iat torrau a aberri sa 'uca. Un'antra figu nci fut arruta unu pagu prus a innia. Issu non si fut mòviu e iat nau a bellu a bellu, E poita nci ses arruta diaici atesu? Figu, arruimindi a buca! Su maistu, birendi cantu dda sciriat longa su studianti, iat nau, Torradinci a domu tua, ca no tenis nudda de imparai, seu deu, prus a prestu, chi tengu de imparai calincuna cosa de tui. E su piciocu nci fut torrau acanta 'e su babbu, chi iat arringratziau a Deus po dd'essi 'onau unu fillu diaici intelligenti.